تتابع وغتبعوهم 61. داكوغ روغاردي توتال ديال 71 شحال المونطون هنايا؟ عندنا هنا لي مونطون كومبيان. بالنسبه للمونطون فونت مارشاندي شحال عندنا فيها؟ امل ولا خديجه؟ مليون و 600. 1,600,000. Essayez de vous me donner les chiffres en français. حاولوا تعطوني الارقام بالفرنسيه ونصحوهم. سي لوكازيون. داكور؟ حاولوا ونصحوهم دابا. سي لوكازيون. 1,660,000 dirhams. Répétez. Combien c'est? 1,670,000 dirhams. Donc voilà. 1,660,000 dirhams. D'accord. Donc ça c'est le total de vente de marchandises. Maintenant, le vente de produits et accessoires. Khadija, le montant. Donc vente de produits et accessoires, on compte 71,27. Pour les ventes de produits et accessoires, c'est combien pour un? Vente de produits et accessoires. Vente de produits et accessoires. C'est combien? 350 millions. 350 000. 350 000 dirhams. Donc voilà le total. Maintenant, je n'aurai dit le c'est le total. Total. شنو هذا؟ كيتسمى برودوي اكسبلواتاسيون اللي هي اش؟ توتال ديال الغيبريك 71. شحال عندنا المجموع ديال هادو بجوج؟ سي كومبيان؟ دونك فوالا لي 1000 هنايا. بيان سور وين توتال في لاديسيون. دونك عندنا هنايا 11 9 10 هي 2 مليون 10 ميل. 20 مليون لا 2 مليون جوج مليون. كان عندنا مليون عطينا 2 مليون. Maintenant, on passe pour les 61. Amel ou Amina et Amina. 11. Achat de marchandises, c'est combien? 300 000 dirhams. D'autres 60. 61. Achat de matières premières. Amina. Achat de matières premières. Achat de matières premières. C'est combien le numéro? 61, 80, 61, 21. C'est le, voilà, un total de 9 000 dirhams. Non, 60 000 dirhams. 60,000 dirhams. Donc on a arrêté sur 61, 45. C'est combien? Frais poste. Les autres frais poste combien? Les frais poste? Les autres? Non, c'est pas 61. 61, 45. C'est combien le montant? Combien le montant vite? Il y a la somme, il y a la chale. 4,600. 4,000, d'accord? 600 dirhams. Quoi d'autre? 61, 45? L'impôt et taxes derrière. Combien le numéro de compte? Le raqam ديال compte. Les autres? 61. 61, 61. 61. Donc voilà, c'est le libellé. Le libellé? Impôt et taxes direct. Taxe directe. C'est combien le montant? 7 000 dirhams. 7 000 dirhams. Le dernier? 61, 70 tailles. 61? 70 tailles. 71. 71. Oui, Amal. Combien c'est? Rémunération des personnels. Rémunération des personnels. Pour venir à notre chapitre de rémunération personnelle, voilà le compte. Rémunération personnelle. C'est combien le montant? 56 000 dirhams. 56 000 dirhams. 56 000 dirhams. Ça y est, voilà le total. Donc, il faut compter. Prendre le total. C'est le total d'Yelhad. C'est bon, calculatrice.
هذه اخر وحده في 61 ولا 61 ولا 74 ها 61 74 74 ياك 61 74 سي كومبيان charge sociale شارج سوسيال 500 madame 566 560 560 1000 560 pour ça c'est pour le charge charge personnelle sociale pour charge sociale combien 61 74 2000 combien les autres 2000 dirhams non 2000 200 000 61 74 donc charge sociale 200 000 dirhams donc maintenant on passe pour le total ça c'est le suivi de le tableau on a le suivi de le tableau هو هذا كلهم هذا توتال ديال 61 حنا جبنا قبيله نعاودوا الهضره كنلقى 61 كاملين هما داكور toujours les voilà il faut compter les autres يكون عندكم même total اللي لقات les autres il faut compter combien le total donc voilà les numéros ديال compte 1 million 50 numéro 000 compte les bérets ديال compte 600 et le montant donc total ديال 61 total total ديال 61 اش كتسمى charge d'exploitation charge exploitation c'est-à-dire ديال 61 شحال لقيتو 1 million 50 1 million 50 000 50 520 600 600 comme ça d'accord donc on passe pour le 60 les autres d'accord il faut vérifier le total est-ce que 1 520 600 on passe pour les 73 plutôt donc voilà pour les 73 les 73 combien d'opérations on a pour 73 on a seulement une seule opération l'intérêt et autres produits 73 80 suivez-moi et les autres elles vont d'accord vérifier 73 80 l'intérêt et autres produits financiers intérêt et autres produits financiers avec un total de 74 000 voilà on a une seule opération عندنا غير وحده عندنا 73 وحده ياك غير 73 وحده intérêt autres produits financiers عندنا غير وحده 73 صافي دونك فوالا توتال اسكو تسمى هذه توتال برودوي فينانسيي سي كومبيان 74 000 avant de prendre ça pardon j'ai oublié de prendre les autres avant de mentionner oui résultat résultat maintenant c'est résultat financier résultat exploitation oui c'est total de 71 moins total de 61 71 c'est combien 71 1 million 520 600 moins شحال لقينا في التوتال 2 millions هذيك الفول الاولى ناقص الثانيه donc oui c'est 2 millions 10 moins l'autre 2 millions 71 moins 60 2 millions 10 moins attendez 1 million 520 600 ça nous donne combien شحال oui Ahmed قولي لي شحال حسين فيريفيو معاه les autres مازال ما لقيتيش خديجه التوتال ديري تساوي عاودي كملي واخا ديري تساوي لا غتكوني غلطتي في شي حاجه عاودي سينو شوفي في لوبيراسيون 300 000 6 000 9 000 60 000 100 000 50 36 74 20 24 9800 6200 4600 7000 560 000 200 000 et voilà le total 1 580 600
مدام زيدي الصفر تما 200,000 ماشي. vous voyez bien là, il a oublié parce que j'ai mis le النقلة point. شكون Ah oui. النقلة شنو ولاتها؟ C'est combien 1 million. Il faut recompter. عاودي حسبي باش نتاكدوا نشوفوا واش عندكم نتوما اللي صحاح ولا امان. Donc on a arrêté pour la différence, c'est combien? نقولها بالعربية. Non, répétez en français. Pourquoi? Ça donne 1 million. Dis-moi, 1 million. Million. لا ماشي مليون. 489 489 400 489 400 dirhams. Donc voilà le total. هذاش كيتسمى total d'exploitation. Le total on a un bénéfice. Pourquoi? Parce que عندنا résultat positif. عندنا نتيجة موجبة. إذا عندنا هنايا bénéfice pour l'exploitation. On passe pour les charges, les produits financiers. Donc les produits financiers 73 71. شحال لقيتو أمينة وهذا في التوتال حسنية؟ يخرج لي نفس التوتال ديالو. 1 526, c'est très bien, donc voilà, il faut recompter. Donc on passe pour le 73. Amina, recopie, oui, voilà, comme ça, je ne sais pas si total est fini. Amina Mitri. Donc 73, on a 73,80. 73,80, l'intérêt et autres produits financiers. Intérêt et autres produits financiers. C'est combien pour le total? 74 000. 74 000, donc voilà le total produit financier, toujours c'est 74 000. On passe pour les charges financières, 63. 63, on a l'intérêt des emprunts et dettes. 63, 11. L'intérêt des emprunts et dettes. 24 000. Donc on a c'est un total de 24 000. 24 000. On passe pour le résultat financier. C'est le total de 73 moins le total. Total 73 moins total 63 égale 74 000 moins 24 000. Ça nous donne 50 000. Donc ça nous donne 50 000 dirhams. Donc aussi on a bénéfice parce que résultat positif. On passe pour le résultat courant. Maintenant si on a résultat courant, regardez le résultat courant. Les résultats courants. Résultat courant total. Résultat. Courant. C'est combien pour le résultat courant? La différence, regardez. 400 égale résultat financier, résultat exploitation, plus résultat financier. C'est 489 000. 400 plus l'addition avec 50 000. 50 000 dirhams. Donc ça nous donne combien? Les 3 zéros. 4, 14, 9. 539. Comment? 500. Non. 3 0. 4. 539 500. 539 500 combien? 500. 39 400. D'accord. Donc ça c'est résultat courant. On passe pour le résultat, la dernière. Ah, c'est une seule. Donc voilà, c'est la dernière, c'est pour résultat non courant. Résultat non courant, on a 75. 75, on a seulement une seule opération. 75,
voilà, produit de cession des immobilisations. Donc voilà, 60, 75, c'est combien 13. Pour le total, les produits de cession, شنو هي؟ شوف هذيك البرودوي دو سيسيون اللي ما فهمتوهاش، دو سيسيون هي البيع، هذيك سيسيون كلمة سيسيون هذه، شوفوا هذه كلمة سيسيون هذه راه هي البيع. وشنو هي البيع؟ اش كنقصدوا بها؟ البيع ديال شي حاجة مستعملة، البيع الفونت دو برودوي ديجا ايتيليزي، بحال البيسي ديجا استعملنا منين كنعاودو نبيعوه المرة الثانية ما كنسميوش فونت، كنسميوها سيسيون. راهي علاش كتبان تما سيسيون؟ لي برودوي المداخل ديال المبيعات، الحوايج اللي ديجا حنا استعملناهم. De cession des immobilisations corporelles. Les produits de cession des immobilisations corporelles. Le montant ديالها 160 000 درهم. Donc غنديروا la différence ديالها مع 63 حيت هذا هو التوتال ديالها. 63 شحال عندنا 65 aussi عندنا une seule opération. فينا شنو هي فينا؟ هذيك لا فالور نت كون دي ديال لامورتيسمون غنقراوها في الشابيتر ديال لامورتيسمون. وي لا فينا 65 عندنا 65 13 لا فينا ان فالور نت d'amortissement سي 10 000 هي مليون. دونك لا ديفيرونس غيبقى عندنا حنايا ديال الريزولتا نون كورون. ريزولتا نون كورون شحال غتعطينا؟ هي لا ديفيرونس هي 160 000 ناقص 10 000 شحال غيبقى عندنا؟ هي 15 000 150 000 15 مليون. دونك اوسي عندنا اون بينيفيس. اي غنمشيو دابا ديرنييرمون بور الريزولتا نون كورون. الريزولتا افون امبو هي لاديسيون المجموع بيناتهم. ريزولتا هادي افون نقطه افون غنكتبها لكم هكا امبو كنجمعوا الريزولتا كورون مع الريزولتا نون كورون. 539,400 زائد كتساوي ايغال 539 400 بلس 150,000 درهم. انا غنكتبها لكم هنا. Ça nous donne combien? شحال غادي تعطينا في التوتال؟ يبقى عندنا 1 2 0 689 400 689,400 400 هذا هو الربح. هذه غيخلصوا عليها دونك درهم كتسمى ريزولتا. اللي بقى لينا نتوما اللي خاصكم تاجوتيو الفو اجوتي امل دونك دون لو بلون كونطابل غتاخذوا هنايا بوغ الريزولتا توتال شارج ديكسبلوطاسيون. فين هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون؟ غتقلبي عليها عندها جو كخوا 81 ما عقلتش على الكونت كامل 81 باش غناخذوا الكونت ديالها. داكور عندنا هنا ريزولتا فينونسي عندها 83 وعندنا ريزولتا كورون جو كخوا واش 84 ولا شنو باش غيبقاو عندنا كورون 84 ريزولتا كورون فينونسي. نو انا فينونسي راه خليها دابا وقفت هنا. قولي لي شحال 81 شحال؟ اكسبلوطاسيون 81 شحال؟ اكسبلوطاسيون 81 كونتيني شحال 81 الكماله ديالها عطيتيني غير الغيبريك كاين 110 81 كومبيان دونك هادي الكونت ديالها. دونك ريزولتا ديكسبلوط هي 81 10 دونك فوالا فين هي الغيبريك ديالها. دونك بلاتي عندنا اكسيدون بروت ريزولتا ها هي شتي 81 دوبل زيرو 81 ديال زيرو بور 83 ريزولتا فينونسي شحال 83 ريزولتا فينونسي. دونك فوالا 30 83 حيت عندنا ثلاثه هنايا باش ما تجيكمش صعيبه حتى هو. دونك واحد التوتال ديال 71 مع 61 عندنا 81 و 73 مع 63 عندنا 83. بقات لينا دابا ريزولتا كورون هي 84 دوبل زيرو. داكور ريزولتا نون كورون 85 داكور دوبل زيرو 85 دوبل زيرو. و ريزولتا افون امبو غادي تعطينا 86. شكون اللي ما فهمش؟ علاش دايرين 25 دوبل زيرو 26 حيت باسكو فوالا ما عندناش لي ريبريك ديالها ما عندناش تحت منها. باغ كونط ملي كنقولوا حنا 61 راه عندنا الكماله ديالها عندنا 61 ريزولتا ابخي طبقنا عليها الضريبه ابخي لامبو سيتادير طبقنا عليها الضريبه ها شحال بقى عندنا دابا. هادشي الدوله اللي دخلت الشركه هاد لونتربريز شارم ولا سميتها فاطمه سميتها لونتربريز فاطمه. هاد لونتربريز فاطمه هذا سي لو سي بي سي ديال لونتربريز فاطمه.
هاد فاطمه هادي دابا في العام ديالها فاطمه حققت هذا الربح هذا. دونك هذا الربح اللي ربحها شحال ربحت؟ سميتها هذه 661 686. شحال ربحت؟ ولكن ماشي كله غتحطو في لاكيس ديالها. هذه افون امبو ريزولتا افون امبو. دونك هاد الريزولتا ماشي كامله غتدخلها عندها في الربح، غتخلص مننا الدوله واحد لا صوم 30% 10%. قلت لكم غنشوفوا في الفيسكاليتي شحال هذاك لوطو. مني غتخلص للدوله منه واحد القدر، ما تبقى هو كيتصغي الريزولتا ابخي لامبو. ها شحال غيبقى عندها ديالها صافي حر مالها، هذا ديالها ولكن ماشي الحر ديالها بوحديتها. دونك راه داخله منها هاد الدوله في واحد لاصوم، راه غتحيد منها جو سي با واحد 30 ولا 40 مليون اللي غتاخذ فيها الدوله هنايا. الا قلنا 30 الا قلنا غير 30% 3 في 6 شحال غتعطينا؟ دونك هنا راه تما عندنا واحد 180 مليون 600 مليون الدوله غتاخذ فيها واحد 180 مليون. زافي كومبري. دونك ملي كنقولوا افون امبو هاد الريزولتا اللي حققت المقاوله، ابخي امبو كنحيدوا منها الضريبه اللي كتاخذ الدوله ولا القدر اللي غيبقى. دونك il faut corriger et reprendre l'exercice. Pas de questions?